Well, as I'm stop, make some fun. Well, as I'm dancing, shut up, dancing, shut up. Nókiske, Nókiske eki adam, Nókiske eki adam. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Nókiske ma? Awa. Asıǵıs, keteyik, davay. Boldı, boldı, júre ber, júre ber. Boldı. Nókiske bir adam, bir adam, bir adam, Nókiske bir adam. Boldı. Sol bir adamnıń aqshasın ózim tóleymen, keteyik, júr. Boldı, tóleyseń ba? Tóleymen, júr. Boldı, boldı, boldı. Nókiske bir adam, bесплатный, aqshasın tóledi mınaw. Júriń, júriń, e. Janım! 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 Mınaw qay etajǵa qıshqırıp tur? Keshe kóshede ketip baratır edim. Bir kúni mına ustap qosıq aytıp otır men, sóytip aldım bir shıqtı da. Ya, mınaw Ájiniyaz emes pe mınaw? Awa. Pegastaǵı Ájiniyaz, kúldirgish. KVNshik pa? Toqta, toqta. Sen Pegastaǵı Ájiniyazsań ba? Awa. Bizler kúldireseń sen, e? Kúldirshi maǵan. Bizler kúldirshi. Bir kúleyik te házir. Qoysa, brat. Onda aqsha beredi. Sen joq, joq. Ya, bolmasa kúldir, ya bolmasa aqsha ber. Davay, davay, bol. A, mama, bratan. Tursa, Shomanayda mamań ne qıladı? Sen tursa. Ey, kúldir, ya bolmasa aqsha, davay. Kúldir. Kúldireseń ba? Kúldir, davay. Bir kún jańaǵı eki shoshqa bolǵan ǵoy, mınaǵında iyt kelip, "Ay!" dep. Rasul! A, Rasul! Rasul, balam! Tur, qáne, saat 6 boldı, ey, tur. Aldında erte turıw kerek erkek bala. Turmaysań ba? Erte turıp, oyaq-buyaqqa qarap, mına úydiń baslarına. Qoysh, baba. Áy, balam, erkeligin qılmaydı sen. Bayaǵı anań biyshara. Neshege kelemen dep edi? 5-ke kelemiz dedi. Tańǵı ma, keshki me? Keshki dep edi. Aqmaq. Ózim hám oyladım, azan menen разборка bola ma dep. Adam uyıqlap. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door, so when you step in. Ey, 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 ey. Ey, námdaxan balalar, uyalmaysızlar ma? Assalawma áleykum, aǵa. Bitta balanıń duwrına oynap. Assalawma áleykum. Ey, námdaxan xojalıq quratın balalarsız ǵoy, kóshede ne júrsiz búytip oynap? Tayıń ba? Toptı kórip qızıp ketkenbiz, yaqshı, aǵa. Alo. Ya, ózim aytaman, keyin ózim xabarlasaman, yaqshı ma? Yaqshı, boptı. Sen hám noutbukqa zvonok etip. Haw, balam, tur, jasırın sen. Muǵallim kiyatır ǵoy, búgin sen mektepke barmadıń ǵoy. Onda papasınan jasırdım. E, nege? Men sizdi óldi dep qaldım ǵoy oqıwdan. Oy, oy, jasırın. Gúl bar, gúl bar, bar, keliń, keliń, gúl bar, gúl bar. Assalawma áleykum, brat. Salam, salam. E, kishkene bir gúl alsaq ja. Alayın, alayın. Da, sawda kelispey atır da. Neshe som bolıp atır? O, kelisip beremiz ǵoy, qaysı gúl kerek sizge? Maǵan mına gúl, sarı gúl men mına qara gúldi berseyshi. Mına sarı men mınaw ma? Awa, awa. Ajaǵa, biraq mınaw degen jeri bar. Házir mına káralar da bar ǵoy, miliciya aǵalarımız júripti. Sol ketse sóytip áperemen, yaqshı ma? Jilli shıǵarsań, qoysań onda. Ajaǵa, ajaǵa, kelse, ajaǵa, ajaǵa.